Yvonne, trai smael ya, gas. Let's put a smash. Let's go crazy. Cheers. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Yvonne. Happy birthday to you. Happy birthday. Valid lo Facebook, set 22. Yu stap nogud lo wanem ya? Mi stap wari lo basted man ya. Stap wari lo hem from wanem, i gat fulap narafala boy lo hem sa? Hemia nao. Yu oraet? Ema. Dis envy ba? Tripela botol bae arap. Presen lo mi ya. Bae mi tringfala taem mi want. Sem, bae mi evriwan ya. Chicken. Good night. Oi, mi atak nao ya, atak, atak. Yvonne! Stap wea? Stap klaus. Kam plei tropi. Ya, ya. Drink, drink. Wanem i hapen? Sam boe oli repem hem. No. Yes. Polis wantem tok wetem yumi. Yes, wanem, just luk teks, wanem i hapen? Oli repem hem. Polis wantem tok wetem yumi tri. Mifala nid blong save evri samting we bin hapen long naet ya. Yes, mifala wantem mifala mas faenem ol man ya. Yes. So, yufala bin mit long weples strit las naet? Long Rainbow Cafe Bar. Hem i birthday blong Yvonne. Mifala save selebret. Birthday ya nao. Yufala i no bin mitim eni narafala man long we? No. O i no gat eni man we i stap wajem yufala? O wan man we yufala i save long hem finis? Si mi save wan long ol man ya, be mifala i neva bin toktok wetem eni narafala man. Mi save wan angkel nomo. Yufala i no lukim olgeta bakegen afta we yufala i lego nakamal? Nogat. Yufala bin lego kava baeal o wanem taem stret? 9 o 10 olsem. 9:45 stret, mi sekem taem long fon. Afta yufala bin go wea? Long Shakers. Yufala i go stret? Yufala i no go samples fastaem? Hao nao yufala i kasem naet klab ya? bas, service bas. Yu save long man we i draevem bas ya? No. Afta yufala bin lego klab long wanem taem stret? Taem klab i klos, samples 4, 5. Yufala evriwan i bin dring? Ivon hem i drong? Yes. Mifala evriwan mifala i dring. Wanem i hapen afta we yufala i lego naetklab ya? Mi go luk boefren blong mi. Mitufala i aot, so mifala go dring bakegen, be Ivon hem no folem mitufala. From wanem? Hem i save go bak long haos. Hem wan. Bios wanem, ol gel oli no gat raet blong oli wokbaot let long naet. Yumi sapos blong fil sef. Mifala i nid blong save evri samting blong mekem wan strong kes agensem ol man ya. Bae oli stap long prison long plante yia. Yu luk, hem i talem se bae hem i go bak long haos. Afta hem i go. Be mi sud folem hem. Hem i drong we i drong. Be bae God i save go long prison iven sapos we hem i drong. I no wan ekskius sapos gel hem i drong. Taem wan gel hem i drong tumas, hem i no save agri blong havem seks. Mo sapos boe ya hem i havem seks wetem hem, i stap repem hem ya nao. E, hao nao? Hem i stap wokbaot go bak long haos. Wan trak i kam stop. Draeva blong trak ya hem i save gud hem. Mo i gat ol narafala boe tu insaed long trak. Draeva blong trak i bin talem se bae oli go putumbak hem long haos. Oli bin karem hem i go long wan ples we aotsaed long taon. Mo oli bin fosem hem. Man, ol basted man ya. Be Ivon i save draeva. Yufala arestem hem. No wari. Bae mifala i arestem olgeta i no longtaem. Go long klab, dring mo drong. Wan narafala samting bae i mas hapen. Oli no wari nating se ol boe oli stap rep. Yu Karina, taem yu stap aot wetem ol gel long naet ya, mi no save slip gud nating. Yu harem wanem i hapen las naet? Sam boe i repem fren blong Karina, Ivon. Karina, bae yu no moa go long klab. Sapos boefren blong yu wantem luk yu, kam luk yu nomo long haos. Yu save wanem i hapen long fren blong yu? Hemi wan woning blong yu. Stop long folem ol fren. Ol gel ya oli no gat tingting nating. Wanem bae hapen sapos yumi gat pel long rep ya? I no gat man wantem stap wetem hem. Pikinini ya. Givim ki blong trak. Yu givim ki blong trak. Yes, look. Karina, i no mi. Mi no mekem eni samting. Yu, yu karem hem long trak. Yu! Mi no tajem hem, mi no tajem hem. Pa. Gud. Laki long wan samting. Bumbu Toto i stap mared neks wik. Famili oli askem blong yumi karem wan buluk wetem ol kakae blong hem. Bae yumi karem neks wik. Moning. Moning, ofisa. Moning, yu oraet? Mi laik kam from boe blong yu. sure. Ating yu kam long rong ples, no? Hemia hemi haos blong Martin? Yes. Wanem samting rong? Mifala i kam blong arestem hem. No, no, no. Mifala no save mekem olsem ya. Boe blong mi no mekem wan samting. Boe blong mi neva mekem wan samting i nogud. Ei, mifala lego hem, ronem mifala stap karem hem i go. Man, man. Boe blong mi. Halo, Angkel. Ei, Simon. Luk, ol polis oli kam karem boe blong mi. Wan gel hemi kemman se hem wetem ol fren blong hem i repem hem. Bae yu karemaot hem naoia. Gel i drong i jam long trak wetem ol boe. Hemi save wanem be hapen. Wan solmit stret. Tru ya. Yu stap wea? Stap dring? Lisen. Bae yufala i mekem wan kastom sori go long famili blong gel ya. Mi bae mi go long polis stesen mo aplae fo wan bail. Bae Martin i kamaot i no longtaem. Yu talem tru? Yes. Be bae i nidim plante wok. Bae mi pem gud yu. Stret. O, sori boe. Mami, mi no tajem gel ya nating. Hemia nao. Mi draevem trak nao. Nao, oli save pulum ol man long haos olgeta we yu no mekem wan nogud samting nating. Nara boe ya nao. Gel ya tu i drong tumas. Oli luk se gel ya i wantem, oli go. Mi stap wet nomo long trak. Oli finis afta draevem aot ya go bak long haos. Hem i folem ol. Afta nao i blemem ol boe. Tangkiu blong akseptem sori. Boe blong mi i no tajem gel blong yu nating. Sori tumas. Hemia hemi hat blong mi mo famili. Pig ya, kaka ya, mat ya. Mi save helpem yu. Tangkiu. Tangkiu tumas. I gat smol wota bae yumi save serem tugeta. Karem i kam. Hai. Dadi i akseptem sori blong olgeta. Hem wantem se bae mi go long polis mo karemaot kes ya. Karemaot kes? Ivon, olgeta oli spoilim yu ya, sori ya bae i no save jenjem wan samting nating. No, mi drong tumas, hemi fol blong mi. Yu luk, i no fol blong yu. Martin ya nao i sud go long prison, hem wetem stupid fren blong hem ya. Sori babe, bae mifala no save karemaot kes ya. Oli kam mekem wan bigfala kastom seremoni ya. Problem ya i finis nao. Gel blong mi wetem ful famili i no wantem gohed wetem kes ya nating. Talem Ivon. State blong Vanuatu hemi putum kes ya agensem ol boe ya. I no gel blong yu o ol famili blong yufala. Mi sori, be kes ya i stap long han blong public prosecutor finis. Tangkiu tumas, mi save finis kantri ya. No gat rispek nating. Lord, ol woman. E be, sori tumas. Oli no letem mi karemaot kes ya. Simon, mi westem taem blong mi, mi westem mane blong mi. Yu nao yu talem se bae mi mekem kastom. Rilaks, Harold. Sori ya bae help yet ya. Bae jaj hemi daonem sentens from we. Bae i no gat sentens, Simon. Bae i no gat. Boe blong mi bae i no go long kalabus. Yu harem mi? Martin i gatem narafala konviksen kasem nao ya. Wan gudfala boe, hemi stap dring, be ol narafala boe tu oli stap dring. Wan long blak, plis. Simon, yu mas lukaot. Mekem gud wok blong yu. No stap drong tumas. Mi no andastanem wae nao oli arestem boe blong mi. Hem no iven tajem gel ya. Gel ya hemi jam long trak we Martin i stap draevem. Martin i draevem gel ya i go long wan ples we gel ya i no wantem golem nating. Hemia hemi kidnaping. Very, very serious. Martin i no iven traem blong helpem Kelia taem we ol boe oli stap repem hem. Rep? Be Kelia hem i trong, hem i wantem, no? Lisen. Sapos we ol boe oli plid not guilty mo talem se Kelia i bin wantem folem olgeta, i bin wantem havem seks wetem olgeta, den kes ya i mas go long trael nao. Ples ya nao bae yumi save faenemaot se Kelia hem i stap giaman. Go long trael? Mi save se hem i riski lelebet, be sapos we ol boe oli talem semak stori ya, tingbaot, i gat fo boe mo wan Kelia nomo. Loa i stap long saed blong woman, no? Bae yumi luk. Hem i bin talem wanem long yufala? Se i wantem go long haos. Lisen, Martin, yu no save lukluk i go daon. Yu mas lukluk stret long fes blong loa ya. Sapos no, bae oli no save bilivim eni samting we yu stap talem. Afta yu no bin karem hem i go long haos. From? Yu wantem go long kalabus? Don't look down. Luk hem, luk hem. Yu bin karem Kelia i go long wan ples we hem i no wantem go long hem. Yu no iven traem blong helpem hem taem we ol boe oli stap. Hem i interes long wan fren blong mi. Taem we Ivon i jam long trak, mi stap draev i go. Tufala i stap pleple tugeta. Karina, hei! Karina! Karina? Karina, yu kam bak! Karina! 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 Bae mi go long taon. Mi tu mi stap go long taon. Kam dropem mi long trak. Kelia hem i wan gudfala fren. Yu ting se brata blong yu stap giaman? Kelia hem i wan gudfala fren blong yu. Be brata blong yu hem i stret blad blong yu. Tingbaot mami mo dadi blong yu, bae oli filim olsem wanem sapos we hem i go long prisin? Karina, hem i diuti blong yu blong helpem hem. Afta we mifala aot long klab ya, mi no bin save wanem nao i hapen. Yufala i bin mit wea long naet ya? Mi nid blong save evri samting we i bin hapen long naet ya. Mi no wantem spolem Ivon. Mi wantem helpem Martin. Mifala i mit long Rainbow Cafe Bar. Hem i betdei blong Ivon ya. Mifala i dring fo, faev sel, afta Natalie karem wan botel blong Hot Stuff. Betdei blong Ivon. Yu karem eni foto? Mi save luk? Olgeta long wan Fraede ya. Kaen Kelia we? Kaen Kelia? Wan long ol Kelia i kleim se ol boe oli bin repem hem. Rep? Ol Kelia tede oli talem yes finis, afta olgeta oli talem se man i repem olgeta. Ol klos oli stap werem ya. Stap aftarem seks nomo. I gat eni samting we i bin hapen long nakamal ya, olsem eni fasin we yu... Wet, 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 wet. Oli stap dring kava gogo. Oli girap, oli dring wan Hot Stuff. I longtaem be wan boe i wok long we ya nao. Olsem ya. Mi no save, Kelia nao i stap long fon ya. Stap singaot, "Mate ya." Wanem, buluk. Be bae mi tu save stap wetem hem long miting ya. Be Flos i no gat man blong stap wetem hem. Ivon. Yu no gat eni sapot long haos? Mami wetem dadi blong hem tufala no wantem se bae mi kam long ples ya. Oli wantem se bae mi karemaot kes. Mi sori, be bae i no save hapen olsem. No mata long wanem we famili o iven yu yu talem, bae mifala i mas gohed. From se kraem ya i no agensem yu wan nomo, be hemi agensem kantri blong Vanuatu. So bae kes ya i go long trael? Yes. Oli bin plid not guilty. Not guilty? Yes, oli talem se oli no bin repem hem. Be mi no bin wantem have seks wetem olgeta. Mi sori, mi save se i no isi. Mifala save se yu stap talem tru. Sapos we oli bin admitim, bae yumi go stret long sentencing be. Wanem bae hapen long trael ya? Bae yumi mas pruvum long jaj se oli bin repem yu. Mi olsem representative blong gavman bae mi representem yu long kot. Ol boe ya tu bae oli gat wan loya blong olgeta we bae i talemaot saed storian blong olgeta. Hu bae disaed se oli guilty o no? Jaj. Bae hemi lisen long tugeta saed storian, afta bae hemi kamap wetem wan disisen. So bae mi mas stanap long kot mo talemaot wanem we oli bin mekem long mi? Bae i gud sapos we yu save mekem olsem ya. Bae ol man bae oli luksave se yu stap talem tru. Nao bae mi askem sam kwesten long yu long saed blong wanem we i bin hapen long naet ya. Afta bae loya blong olgeta tu i askem sam kwesten long yu. Bae hemi askem wanem kaen kwesten? Wel, bae hemi askem ol kwesten nomo long wanem we yu talem insaed long witnes boks. Bae hemi no save tokbaot pesonal laef blong yu. Afta bae hemi talemaot saed storian blong ol boe ya mo bae hemi askem long yu sapos we yu agri wetem ol toktok blong olgeta. Mi sori we mi sori. Mi save se bae i no isi. Bae yumi go tru long stetmen we yu leko wetem polis. I oraet? So, yufala i bin mit long wan kava ba. Afta finis, yufala i go long klab. Ova long period blong taem ya, yu bin dring? Yes. Mifala evritaem mifala dring. Mifala i dring kava wetem wan botel wiski. Afta taem mifala go long klab, mifala dring sam moa shots long we. Afta we yu bin lego klab ya, yu no bin folem ol fren blong yu. Wai yu no folem olgeta? Mi no bin wantem dring bakegen. Mi wantem go bak long haos. So wai yu jam long trak wetem ol boe ya? Mi drong. Mi drong, mi drong nogud tumas. Hemi no wan kraem blong bae yu dring. Ol boe ya nao oli brekem loa. Be yu mas redi blong bae yu fesem loya blong olgeta. Hemia nao mekem se mi stap askem ol kaen kwesten olsem ya long yu. Okei? Stupid, man stupid. Martin ya i draev. Yu trastem hem? Bae yumi save gohed. So, wanem i hapen afta we yu jam long trak wetem ol boe ya? Oli bin fosem mi blong dring bakegen. Mi no save tingbaot gud hao nao mifala kasem ples. Be mi tingbaot nomo se mi stap slip daon long graon. Oli holem taet mi. Afta mi nomo save muv. Yvonne, mi sori we mi sori. Bae i had, be yu ting se yu save talemaot storian blong yu long witnes boks? Yu no wari boe. Gel ya hemi drong nogud. Hemi stap wokbaot hem wan long naet. Hem wan nomo jam long trak. Yu no mekem wan samting nogud nating. Martin, bae yumi prea. Papa God nomo bae save helpem yumi long taem olsem ya. Yumi joenem han blong yumi, yumi kam bifo God, yumi prea. God, Papa blong mifala, mifala stap kam bifo yu blong askem help blong yu, espeseli long Martin, blong yu lukaotem hem long rabis taem ya. Tambu Spirit, mifala stap askem yu blong yu soemaot long ol man hu nao i stap talem tru mo hu i stap giaman. 8:45 nao. Hai. Sapos Yvonne i kam tru? Bae hem i kam. Okei, bae yu talem long hem se yu wet long ples ya, kasem klak blong kot i singaot, afta bae hem i go stan insaed long witnes boks, okei? Okei. Yu traem ringim hem? Yvonne, yu ansa. Yu traem bakegen. Bae mi ring Sus, hemi kam ali, bae mitufala jes stap kam. All rise. Case number 563 blo 2020. Republic blo Vanuatu agensem Seru Thomas, Michael John, Andrew David, mo Martin Jimmy. Lo kot ya, bae mi tekem se yu no mekem wan rong. Kasem taem we prosecution hemi pruvum rong blo yu beyond reasonable doubt. Minim se, kasem we mi no gat eni kuestin lo maen blo mi. Bae yumi wet kasem taem klak blo kot i kam. Yvonne Morris, bae yu kam lo witnes stan naoia. Yu promes lo tabu buk blo yu talemaot ol tru toktok nomo? Miss Morris. Mi promes. Nem blo yu Yvonne Larissa Morris? Yes. Yu save talemaot lo mi wanem i bin hapen lo eli moning blo Satade, 23 June blo dis yia? Mi bin go tanis lo Shakers. Afta lo hem, mi went bak lo haos. Mi stap wokbaot i go, be wan trak i kam stop saed lo rod. Yu save man ya we i draevem trak ya? Martin Jimmy. Yu save poentemot hem insaed lo kotrum ya? So yu save hem finis? Yes. Hem i brata blo wan bestfren blo mi. Hem nao i draev trak. Hem i askem lo mi sapos mi wantem go samples. Mi se wantem go bak lo haos. Afta hem i tekem yu go bak lo haos? No. Yvonne, yu ting yu save go bak insaed nao? Yohana, bae mi ridimaot medikol ripot lo kot. Complainant hem i bin go lo Vila Central Hospital lo moning afta lo rape ya. Objection, Your Honor. Yumi stap lo trial. Ol defendant oli innocent until proven guilty. At the moment, yumi no save se oli bin rapem hem o hem i bin wantem havem seks wetem ol. Sustain. Excuse me, Your Honor. Lo moning we hem i ripotem incident ya, medical report i soem se complainant hem i kasem plante kil lo tabu pat blo hem. Wan lo ol kil ya i dip tumas. Mo bae i no save hil hem wan, so wan dokta i mas somap. Hem i gat ol bruises lo tufala breast blo hem. Nek blo hem i so bigwan. Mo hem i gat ol trak lo fingga lo han blo hem olsem man i bin holem taet hem strong. Kes blo prosecution i finis ya nao, Your Honor. Mifala i no moa gat eni narafala kuestin. Thank you. Miss Morris, lo stat lo naet ya yu bin stap lo wan kava ba wetem sam fren. Afta yufala i bin aot i go lo wan klab. Yes. En blo naet afta lo klab, yu bin talem lo ol fren se yu wantem wokbaot yu wan i go bak lo haos. Yes. Yu no fraet lo wokbaot yu wan lo naet? Long wan wiken. Long wan taem we yumi evriwan yumi save se i gat fulap trong man lo rod. Mi no bin tingbaot gud. Yu nao yu bin stopem trak blo wan lo ol defendant ya? Martin hem i kam stop saed lo rod. Hem i askem sapos mi wantem go samples. Mi save gud hem. Yu save evriwan we oli stap insaed long trak? No. Martin nomo. Be afta yu gohed blong jam insaed long trak yet? Objection, Your Honor. I no mata se complainant hemi wokbaot hem wan long naet o hemi jam long trak wetem ol defendant ya, hemi stil no bin agri blong havem seks wetem ol. Mister Simon, plis mekem sua se ol kwestens blong yu oli relevant long kes ya. I no isi blong complainant hemi ansarem ol kaen kwesten olsem. Thank you, Your Honor. Bae mi mek sua se neks kwesten hemi relevant. Miss Morris, taem we yu jam long trak, yu bin sidaon long leg blong wan long ol defendant ya? Yes o no, Miss Morris? Mi mestem. Miss Morris, bae mi putum toktok blong defendant long yu. Ol defendant oli claim se taem we yu bin jam long trak, yu bin sidaon antap long leg blong Seru Thomas. Mo yu bin dring wetem hem. Afta yu talem se yu nomo wantem gobak long haos. Miss Morris, ol defendant oli claim se yu bin agri blong folem olgeta i go long wan ples aotsaed long taon. Wan ples we bae yufala i save enjoem yufala. Yu bin havem seks wetem Seru Thomas, Michael Jones mo Andrew David. Martin Jimmy hemi bin wet long trak kasem taem we yufala i finis. Afta hemi draevem yu gobak long haos blong wan fren, from we yu no bin wantem gobak long haos yet. Miss Morris, yu agri se ol defendant ya oli stap talem tru? Yes o no, Miss Morris? No. Thank you, Miss Morris. Defense i gat wan narafala witnes blong kam long stan, Mister Terry Andrews. Bae mi raise wan objection long witnes ya, Your Honor. Hemi no bin stap long taem we incident i tek ples, therefore account blong hem hemi irrelevant long kes ya. Thank you, Madam Prosecutor. Your Honor, hemi bin lukim ol gel long stat blong naet ya. Hemi bin lukim sam fasin blong ol. Maet i helpem yumi blong disaed whether complainant i bin wantem faenem wan fren long naet ya o no. Your Honor, plis, mi askem yu letem hemi toktok. Hemi no bin stap taem we complainant hemi mitim ol defendant. Yes, be... Mi agri wetem prosecutor. Bae Mister Andrew, bae mi no tekemap long dis taem. Your Honor. Defense i gat eni moa narafala witnes? Defense bae i singaotem wan long ol defendant, Mister Seru Thomas, blong kam long stan. Yu promis long tabu buk blong yu talemaot ol tru toktok nomo? Mi promis. Mister Thomas, yu luksave complainant long kes ya? Ya, hemi jes daon long we. Yu save gud long hem? Mi luk hem wan taem nomo, long naet ya we hemi jam long trak wetem mifala. Mister Thomas, taem we complainant ya i jam long trak, yu bin stap sidaon wea stret insaed long trak? Mi sidaon biaen. Hemi kam, i sidaon stret long leg blong mi. Afta hemi talem se bae yufala i karem hem i go long wea? Long wan ples longwe long taon lelebet. Wan ples we bae mifala i gohed, bae i no gat man i disteb. So, Mister Thomas, yu stap traem blong talem long kot ya se complainant ya hemi agri blong havem seks wetem yu trifala wan taem? Si, hemi wan taem nomo. Be hemi rabis as. Thank you, Mister Thomas. Your Honor, mi nomo gat eni narafala kwesten. Mister Thomas, yu talem se Miss Morris hemi bin agri blong havem seks wetem yu. Hemi agri olsem wanem? Ha? Hao nao hemi bin agri blong havem seks wetem yu? Yu andastanem kwesten ya? Hemi stap holem mi. Hemi trong? Mifala evriwan mifala i dring. Mister Thomas, yu save se taem wan woman hemi trong tumas, hemi no save agri blong havem seks. Man we i havem seks wetem hem, i stap repem hem. Hemi no trong tumas. Hemi jes daon long we. Hemi bin wan taem nomo. Yu trifala wan taem? Hemi putum han blong hem long leg blong mi. Lelebet i go daon. Hemi wan taem nomo ya. Muv so slo i go daon. Yu trifala wan taem? Mi save askem se kot i save brek kasem tumoro, Johanna. Mami. Oli talem wanem? Mami, oli talem nogud mi. Ol man oli harem se yu havem seks wetem trifala boi ya. Yu save wanem bae i hapen? Mi bin wari taem jaj no letem dad i toktok. Be taem we ol boi oli toktok, yu soemaot se ol gel oli stap giaman blo dad. No wari boi. Bae yu no save kalabus nating. Hei, hei, hem boi luk Simon. Yu no letem hem i dring tumas, Dadi. Trael hem no finis yet ya. Hem mas go hed tumoro. Ya, no problem. Hem i no trong tumas. Hem i agri blo havem seks wetem yu trifala wantaem. Stap muv han blo hem, lelebet i go antap. Hem i bin wantem no. Evri samting i stap go gud. Yu, yes, Simon. Laki ya, Kele i no wan gudfala witnes nating. Bae mi talem wanem, hem i staon lo leg blo boi ya. Yu kasem hem stret. Ai, Lei. Two more whiskey, please. Hei, medical report ya i luk nogud no? Kele i no kasem ol bigfala gel nating. Raf seks hem i no agensem lo. Boi blo yu bae hem i neva go lo prisin, be gel ya bae oli luksave hem no. Halo? Ha? Karen, nao yu stap go wea ya? Lo hospital. Mami Ivon i stap lo emergency, hem traem blo kilim hem man i ded. O, toktok blo ol boi kasem gud wantaem ya. Be mami, oli repem hem ya. Yu no wantem admitim nating be i tru. Kas, Karina. Mo yu. Ol fren blo yu oli giaman stret lo fes blo jaj. I tru o Martin? Yu save se i tru. Yu talem se yu no tajem hem. Be yu bin trikim hem. Yu mo wos olgeta. Squat, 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 squat. Wan mit wantaem ya lo, e. You alright? Everything alright? Karina? Hem i go lo hospital. Ha? Afta i raon lo Martin. Hem i raon lo Martin from wanem? Kele traem blo kilim ded hem man ya. Wanem? Hem wantem kilim ded hem man from wanem? Yu bin go luk Kele? Ha? Ha? Hem i bin traem kilim hem man i ded. Mami blo hem i kasem hem. Hem stap safa ya. Hem wan doti soulmate. I stap spoelem nem blo Martin, nem blo famili. Hem i bin trastem Martin blo karem hem stret i go lo haos. Martin i trikim hem. I karem hem i go mo i stanap kwaet nomo i stap taem ol boi oli stap fosem hem. Dadi, yu neva stap tok lo Martin. Neva. Hem i save mekem eni samting. Eni samting. Karina. Go. Harem hem. Wanem mi talem? Harem. Moning. Gel blo mi kasem nius ya las naet. Bae i no save afektem kes ya. Bae ol man oli ting se hemi stap sem. Mista Jimmy, talemaot lo kot ya wanem we bin hapen lo Satade namba 23 June, lo taem we yu bin mitim Yvonne Morris lo eli moning. Mifala bin stap draev olbaot. Mo trong tu semtaem. Mi luk Yvonne si stap lo saed blo rod. Mi stop. Mi askem se hem stap go wea. Hem se stap go lo haos. Mifala gat wan plan finis. Mista Jimmy, yufala i stap dring. Be gel ya hemi jam lo trak yet. Yufala no bin fosem hem? Hem save gud mi. Mekem se mi no fraet. Hemi bin ting se mi stap sef. Mista Jimmy, Yvonne i bin senisim tingting blo hem, a? Hemi no bin wantem gobak lo haos. Ya? Objection, Your Honor. Hem stap putum ol toktok lo maot blo difenden ya. Sustain. Yu no save askem kwesten we yu save givim ansa blo hem. Yu save finis. Sori, Your Honor. Tangkiu, Mista Jimmy. Mi no gat eni narafala kwesten. Mista Jimmy, Mis Morris hemi bin askem yu blo bae yu dropem hem lo haos. Wai yu no bin dropem hem lo haos? Janis ya nao. Mi bin trong. Mi stap hem wan. Mifala bin se bae i oraet. Be hemi bin agri blo havem seks wetem eniwan lo yufala? Mi neva bin agri. Bae mi talem stret lo yufala nao ya. Hemi neva bin wantem folem mifala. Sori. Sori. Mi no sud bin stopem trak. Mi no sud bin karem hem i go longwe. Guilty. Hemi admitim se hemi mekem. Bae jaj i daunem sentens blo hem, maet hemi go lo prison blo 1 o 2 yia nomo. Be afta Yvonne, hem bae i sava blo ful laef blo hem ya.